non la bangso alam kia pathat nang di do in order pam kachirip yang satu ini dulu. Nili tempan physically solder lo lang li kai bong rong ham pensi amasi lan ye celang no dak lamati prenga chi hang dam pen jong si alang li jakong thur ham bode gu pulo masi ni damta nili especially nili si lidan lo logote risang hodom dan dulu nili si fire bang tidak lo halang li gans bangke diku thana long la pen alang nili gar julong teng alang li hala pokso ek akesta jujelang busiar julong la pen non la so butak dan li kes pilo lang li pantong skot pen kaya resi man sini li lo en order mara chunin ju Sardar Thana long kebang nang kokalam the bang kela puson lo pini ni praisir kep or thai adap baji trok sira minute in poi pen baji trok sira minute kep adda kalong abang soang bong long nili keto nili boha long an aghotona lam si pini kato kobe karpi solang dorat sanpura rapan nili media hoi pen kapachini ji aphan non nang litamang do arjap iglo ahok lo pini nili metang Facebook page along nili isia video footage ka upload kado kobe tum same theklong lo lake kado kobe tum same kopi pot ma polama bangke nili nang litam aphan nili metang ate yang turkan than o idet sta nang litum chini ko ateke BGP along kedo mate tim karbiang long kachopang reng agunda tum alang litum ke non head non right pen kalilo lapusom munid aphan apran karmut ji aphan physical assault abangke labangso alam ki abangke nili phandet lapukali kedam tang samson hanse phansita alang li phan nepon cheksi alang li phan tamening hangtik areng ke peso alam alang li ke jongjong amun takalilo alang li ke inut song along si ke doduna bang pulo lasi song atuma panan tame lang plot si lapuan ke klemang deng ilitum radet theklong lo thik lapu song ang thaksi nili phans tame nona phong abang ke phong ni an ke chok pulo lasi piniar ni abang ke nili ning chekhang on ac ladak arona te pen kaching sai ji aphan si nilitum ladak dikhu luglang so Sardar Thana longan nangpali nang ko kalam thela puson lo pedap adap nangli tumap angno nilia video tami pitang lo padi troxira minute in koi apor malom bangkrip hoso se BGP atum ko chapang reng agunda nangli tum ta theklong lo jimamen ko son myo nok be fitness ko labang so jimalong gymers atum abang putin ta nang tum trainers atum nang tum theklong lo paladak pok u pok a budi ke lang no rinti ke theragrap ni mama aning aphante apok thimunak apok aphante aning thimunak chongpeng pen kang tang nai ke thek nai aja kong ke don nai pu katikrong atu munir aphan kai ki stami ke theng ke chok ji aphan aning ke hang e lake nili phande ke lilo nili tum ephl silong ke claim ke dam ala pen dang ke cherap don abang ku bang phi tum aphan ke ther hem an humridam si lapen nane atokason personally lapason chetong si areng kapaso kaddo ka veke dopik lo hisabun e lo lake lasi nili phandame losong thaksi pedda papor nili hemalong an wang si mohon tiso ya against ne tuma phan kai kita nai tok nang kupilo sar tuliram rong hang phan kai kita nang ketok are ne tok ketok neta party long dudun ko posi methang party favor ke nili tum ta chetok kalang chama tame nili ketok an ke nili patute nili methang Facebook page along da doji la pen ke nili ke group long da kai kita sia muni tum nili phanang theklang lasi nili komane phan personally ke tek do pelotang te lapen ke komane bangyong si society aron penta accept on ipin lapon alam juno lapen lapon ang gilit alam yung nili ketok do kok pelotang te nili phanang baklang ikno ko nili bang kuiglo lana pile nang tum nili phan kopi maning sai tameng sai no plo o ko nang di jepang tanglang pemati nili phan men nili no peng lapu arvina nili phan nang eteng mohon disoba lanang teng de panamasi alang li kecewan alang li risang hotumta nili phanang thedun proplo nang ke sak nili phanang proplo la pen nili hema sorta me nili phanang cherap dun lo nili hema sorta phan tame acha thok tum si ning hang tik kang bai te kang floralong kapak rep archipen la pason tan nili hema sorta phan tame alang claim te kang la asi pini nili ki chok pola ma bangke la kuson halo la si alang tum party ingol pa nili phan ta nang ke tek pinak posi
pini nilitum la APHLC Central Committee hoilo ladak nili dong nilitum au JP sar dolo la pen ke kadok abe Central Committee long claim ra pet ke thegeding ku ex candidate Rajan sar dami nilitum adung dolo na si nilitum ahin pen la bangso BJP ya gumda tama phan arona te pen nilitum same non bangke dojoje nilitum tami chisongji la pen alang litum kaikista jakong githor jakong ke padulong same do an ke wan ke jakong ke la si son thang thak lang litum ke wangi langar ni yong si alang litum tapos on sai lang doing konti lotang te nilitum ahin pen same ke chisongji pangke siging pedam nang le pan ngason nang le pan ngateng teng hot kumuma lo kan nang sudah amen nili pudak te ol dak nili kacedot bang kudu opot nili dak lang konik dang koko lapuzon halo amena bangke kicing si bangke nili pan nili reng nai papo ceng bangke mohon disolo lapen ronjit kram salo alang letum ke min culprit lo nili pan nili reng nai paso nunvek tum lo lapen ke Mr. Longki rongpi alang di ke damtang le inura sapi marpen lam gedo bojarang bong halo to stand le ex army acha thok kep het ala bang so munit contractor se chikrong bon la alang li tame dolo lapen abangke George rongpi tame dolo Education Board Chairman George Rongpi alang liya gari pen dolo lapen bangke Sandar Teron da dolo lapen bangke Lokhoni hi dolo lapen bangke Gotom Ronghang alang litum labang so nok bi fitness along alang li akrom ai ke ten mai ke chakrong bang la ala ik pheng he la alang li ta doik lo lapen bangke Longkiri Tiso alang li hello kaddo kabe elitum social media long theklong lo party phan kali alang li ke song akam ke klem tuma phan social activist tuma phan samai kai kita anong ke ju pendang lo lang plot lang li lampar kai kita ke tok abang ku dolang ke alang li tamedo lai huye to melo lapen gari arlo ko mamane dolang nili alang tuma phan ke hisap edone nili video footage long nili kasiara video long nang tuma gari number tame nang litung teknologi ihum babang gesui lapen ihum babang ke XUV 700 ke pring nang ke hang kolam babang ke keluk pik lo BJP itu mong si poisa corami kubang ke nililong nang ram rongo ronjit kram sabudi nililong nang ram rongo alang lagi nang cepo duni panon panpom bak nang lang ni midiang nu sini ni poisa tangka punon bidi sore punon ke thek punon non panpom bak nang lang cepo duni si alang li nililong tangka nang coram boy kona tangka nili sui alang ni paklango panili sui abi pesame alang li yong sinil pan true Google Pay pen sinil panai pi pulo te alang li transaction report alang li paklangon radang no pilo lang di apu bi lama bang kadai ward ye pan lama bang kaprek hin nati phone ji pan selang tu BJP tu mau order dur ke lah